Kunengxaki ezilandelelana ngabe zandisokolisa kwinto endle. Impahla ezinukayo, ngumbane ongekhoyo. Kukho imivundlela ibele utya nayo yonke into elinyiweyo. Ezigusha zingafuniyo utya zonke nezibhoko endawoninye ngoba hlenje sizamile ke ngoku uthe xa ubuya ngo-10 ngoba umke ngo-8 wathi 8 9 10 yayi-2 hours yawo wathi xa ubuya ngo-10 ndileqa impahla ndakhawuleza ndavasa impahla zifaka washing machine nalapha funeka ndiphinde ndileqe ejimini. So naleqa ejimini at least ndafika emva ko-11 kanje ndabe ndiqonda uba ke ngoku ndinayo i-hour epheleleyo yami yoba ndibe phaa. Ndaqonda ke ngoku namhlanje ayibe sisifuba ndajima isifuba ngee-dumbbells. So kwi-dumbbells ndangena kwi-smith machine but ke ezo i-exercises zethu zezi ndikwazileyo uzibonisa apha. Ezinye kandikwazi uzibonisa ngoba bendiqonda uba funeka ndileqe uba uthi usimka bendiyazi uba ke ngombane uzawuthi usimka ejimini kumnyama ndibe noko ezinye izinto ndizileqile. Ndaqhubeka ke ngoku ndahamba ndokukhwela i-stationary bike. Obviously mna ndifuna ukukhwela i-stationary bike every day because ukho lo mzingelo ndiwulungiselelayo for month end. Month end onini but ndiyafuna uyozingela so ndifuna ndiye ndifit but ndinayo ndikwazi ubaleka ndingenasifuba sivalekileyo. Ndayenza leyo ndasuka apho ndahamba ndaye ezigusheni nasezinkukhwini ndafita inkukhu. Ngole ngxaki ezigusha zingafuniyo utya zonke nezibhoko endawoninye ngoba hlenje ziyahlabana. So isisombululo ndaqonda apha mandivale le gate ndiyivule after ndigalele la eza straight line ndifuna usigalela. After ndigalele straight line then ndizivulele maybe impahla bendiyishiye endlini washing machine ngoba uye inoba ke umke cause servers because ufuna ndiziphinda phinda ndizirinse kayi-2. So ndavulela zabhoko zangena shekisha le nkunzi uba injani. Izawuphila obvious qha kuyafuneka umane ujonge ube likhangathi umane uyikroba ithini into yayo. Noko iyaphila but isalandela ezimazini kodwa ke izawuhamba ihambe iphele la. Akho nto izawuyenza ngoku ilandela nje kodwa kayisaleqi ngela hlobo iqhelu leqa ngalo. Ukuthi ke ngoleyo ingxaki isombululekile. Ingxaki yesibini kwaqala unetha. Gqitha apha kule ndawo kutyalwe kuyo imivundla andiyazi ngenaphi noba yileya lapho kukho abantu abafuya imivundla phaa. Le mivundlana mincinci mhlotshane njani ezanto zitya yonke into esegadini. Isisombululo ke masidibane nelothe okanye yile mivundla yalapha eSouth Africa le iphuma ebusuku ngoba andisayiboni le mincinci apha emini ngoba idla ngokuphuma emini yona le yalapha iphuma ebusuku. So kucacile ke ngoba la mivundla itya phaa ile yasebusuku. Wawukhona ke nandiwubonile kudala sekulate sekushonelanga nathi xa kushonelanga ndiphuma ndawubona ukhweza kwalapha kufuphi negadi ndaqonda umvundla uhlala apha lo and udala ulapha qha uyabaza abantu uthi wawubona abantu ubaleke. Ngoku ndazigqiba ezo zinto ndaphuma ndaleqa empahleni ndiyaphinda ndiyafika sekwa yi-load shedding yesibini okanye yesithathu ngoba emva kwemini ndafika ndakhupha ezi mpahla ndazama uzeneka. Andiyazi ke ngoba ziza koma okanye azizukoma ngoba kusanethe kodwa ke noko kwezi ngxaki bezikhona namhlanje izisombululo zisombululekile zegusha okwanamhlanje. Isombululekile eyoba ndiye ejimini kusekho umbane isombululekile kwanamhlanje. Igusha ndizisombulule noko le iyaphila le ibinengxaki noko ke ngoku impahla zami zivasekile. Uba zomile andiyazi kodwa ke noko usuke ekuqaleni uze ekugqibeleni sisombululekile.